Lxir fell-awen, mreḥba yes-wen. Nekkini d Massa Mezzil Ǧamila, d la présidente de l'association, neɣ tdukla imu neqqar s tefransist Brin d'espoir. Neqqar-as s taɛrabt Baṣiṣ Lamel, u neqqar-as s tmaziɣt Abziz Usirem. Nettak-d cwiṭ usirem i imuḍan, nettak-d cwiṭ usirem i wigad-agi i ixuṣṣen, nettak-d cwiṭ usirem i wigad-nni i yesɛan les problèmes, lmacakil deg yixxamen-nsen. Donc, on gère beaucoup plus le côté médical que le côté social. Bien sûr, le social atan yebdan, mais on gère beaucoup plus le côté médical. Xaṭer aṭas i ixuṣṣen, aṭas i yeḥwaǧen le côté-agi. Donc, nettawi en charge le côté psychologique aussi, côté psychologique de l'enfant, le côté psychologique de la femme, SOS détresse, ainsi de suite. Donc, tadukla-agi-nneɣ tesɛa l'agrément-ines le mois de mai 2021, mais mačči d ijdiden di l'association, d iqdimen, sɛiɣ 35 n sna di lmihna-agi, mačči di lmihna, c'est-à-dire du bénévolat. Xeddmeɣ du bénévolat, nxeddem lxir à travers, bien sûr, tamurt-nneɣ, nxeddem lxir i wakken, incallah, ad nessiweḍ, ad nessefreḥ yakk imdanen. Donc, l'association-agi-nneɣ, ad wen-d-sfehmeɣ mliḥ, nettawi, nxeddem des caravanes médicales à travers, pourquoi pas à travers yakk le territoire national, mais on se base surtout sur la wilaya. Xaṭer c'est une association agréée par la wilaya de Tizi Ouzou, mais neffeɣ déjà, nexdem une sortie ussan-agi iɛeddan ar Timimun. Ma wen-d-nini Timimun, c'est quelque chose. Donc, généralement, l'association-agi-nneɣ teččur surtout plus de femmes, qui vous dit belli tilawin ad iwḍent ar Timimun. Timimun-agi terra-ɣ-d yiwet l'association i yesɛan 150 les handicapés moteurs. 150 ala yis-s ad tent-iḥesben, d arrac imecṭaḥ msakit, touchés par la myopathie, touchés par des maladies rares. Donc, ceggɛen-d ɣur-neɣ, nexdem lwaǧeb-nneɣ dinna. Newwi des médicaments, newwi des médecins, newwi des psychologues, newwi des pédiatres, newwi des médecins internes, newwi des généralistes. Donc, s lferḥ d ameqqran i sserḥben yes-neɣ. Donc, tura, ṣṣut aceggaɣ ɣer lɣaci, c'est-à-dire bɣiɣ ad yaweḍ ṣṣut-iw, tiɣri-inu, bɣiɣ ad taweḍ à travers, inchallah, tous les pays du monde, pourquoi pas. Belli c'est une association humanitaire, teḥwaǧ daɣen lemɛawna, neḥwaǧ lemɛawna, surtout le côté médical, ayagi, neḥwaǧ ddwawi, neḥwaǧ afus, neḥwaǧ ṭṭebba, neḥwaǧ des sponsors ad aɣ-iɛawnen bac ad nkemmel. Ula d azmumeg, ma la yefka-yawen-t-id yiwen, lemɛawna winna. Voilà, donc ma kinin ḥna fi ḥna, ma kinin akkenni, uẓawali mɛa ẓawali. Nekkni, c'est-à-dire, nettak acu la ɣ-d-ttaken lɣaci. U nettak ul-nneɣ i lɣaci-agi, nesseqrab-d imeɣban-agi, nesseqrab-d imuḍan-agi s imejjayen, nesseqrab imejjayen s imuḍan-agi. Am ass-agi, par exemple, aql-aɣ di taddart n Buzeggan, neḥḍer, taɣiwant n Buzeggan, neḥḍer, newwi-d yid-neɣ l'établissement Ṣbiḥi si Tizi Uzzu, yexdem-d une conférence sur le cancer du sein à l'occasion d'Octobre Rose, et plus une conférence de presse, et il y aura une prise en charge de toutes les femmes qui peuvent être ou qui sont déjà atteintes par le cancer du sein. Donc, nekkni nettarra tajmilt i imejjayen-agi i d-iteddun yid-neɣ. Daɣen acu d-nexdem ass-agi, newwi-d 11 les spécialités. Donc, 11 les spécialités, ntouchi deg-sent presque toute la population n Buzeggan. 23 les villages i ntouchi ass-agi, bac ad nesqerreb imuḍinen-agi, wa d acu daɣen le rôle de l'association-agi-nneɣ, nettawi-d la gratuité, c'est-à-dire amejjay-nni ay iwalin llufan-nni, neɣ iwali tameṭṭut-nni, neɣ iwali tamɣart-nni, ad tt-yawi en charge au cas où teḥwaǧ la prise en charge. Donc les médecins-agi privés d-nettawi, ils sont prêts à prendre les malades-agi en charge. Ansi daɣen, ma twalim di tmurt-agi-nneɣ, llan lɣaci msakit, surtout di les villages perdus et tout ça, ma ruḥen ar sbiṭar, ur ttafen amḍiq-nsen di sbiṭar, ur ttafen amḍiq-nsen di le privé. Ur sɛan ara msakit bac ad qablen le privé, ur d-ttafen ara ttawil di sbiṭar. Donc, d acu-tt la solution? D les associations-agi i ixeddmen cwiya à travers le pays, ad nettɛaraḍ, dans la mesure du possible, ad nesqerrib, nettconvaincu kra les médecins belli d lxir i nbeqqu i lɣaci-agi, ad t-nesqerrib i lɣaci-agi, i ṭṭebba-agi, u tanemmirt tameqqrant i yal yiwen i d-iruḥen ass-agi, yesqerreb-d iman-is, iruḥ-d, isacrifier le week-end-nni-ines bac ad nréussi l'événement n wass-agi, le 10 octobre 2025 di Buzgan.